Herkese selam arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar, sayımızı bilelim. Doğa ve Fatih kar tatilinde döndüklerinde çok mutlu olmuşlardır ve Doğa artık Fatih'i çok seviyordu ve Fatih Doğa'yı çok seviyordu ve Doğa'yı artık kıskanmıyordu. Nursema ise birazdan hoşlanıyordu ve bunu öğrenen Pembe Hanım Nursema'yı Bey'e söyleyecek ve Bey ne yapacaktı? Nursema çok üzülecekti. Nursema ve Firaz kaçacaklar mıydı? Firaz Nursema'dan hoşlandığını annesine söyleyince annesi izin vermeyecekti. Nursema ve Firaz evlenecekler miydi? Kıvılcım ve Ömer Kıvılcım hamile olduğu için kendini çok kötü hissedecek ve bunu Ömer'e söylemeyecek, hamile olduğunu artık ilerideki bölümlerde ne olacaktı? Videomuz bu kadardı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.